Таптыыр, таптаабат, таптыыр. Ыл ыыт эрэ! От-мас бөҕөтүн сиэн баран топпотунаҕый. Бу Маргоҕа анаан. Табаарыс Бечкин, дьэ бу ньирэйи тоҕо таҕыстыыгытый? Тоҕо атын дьон сибэккилэрин ыстыырый? Үҥсүү суруйуом. Бэрээдэгин көннөрө ыыталларын курдук. Хонуу сибэккитэ уопсай, үллэстиэххэ наада. Эн буоллаҕына барытын үргээн кээспиккин, хата мин бэйэҕэр үҥсүү түһэриэм. Барыахха, доҕорчук, Шарик бэчиэнньэлээх этэ. Һуу, ылайдахпын. Сөрүүкүү түспүт киһи. Дьэ, Маргом диэки хаамыахха. Хабырыысканы ханна гыннын? Ыл түргэнник ньирэйбин аҕала оҕус. Ханнык ньирэй? Соммун биэр. Сонун наадата суох. Сурааһыннарбын кистии сатаабаппын аа. Ыала дорооболорун. Санаан көрүн. Биэдэрэлээх балыктыы баран иһэбин. Арай онно маннык. Абааһы баар буоллун. Уонна биэдэрэм суох. Ырчыгыныырын истэҕит? Сиэмэх быһыылаах. Хабырыыскабын! Ыал олохтуутан көрөрө! Бастатан туран униформа. Ынахтар игин кэнники. Ханналаатын? Арааһа ити кыыл мин соммун бүрүнэн баран саспыт. Табаарыс Бечкин, кулгааххын ыраастыныыһыккын ээ, ол диэкиттэн тыас иһиллэр. Эһиги пиэрмэҕитигэр сылдьан кыайын истибэт буолбуккут. Онно иһиллэр. Ону баара куоскалар үчүгэйдик истэллэрэ. Хотонтон истэбин дии, шарик дьиэҕэ таах сылдьарын, түлүпүөнүн кнопкатын баттыырын. Оннук үлэлээбит буоламмын, истэрим баҕас олох үчүгэй буолуохтаах. Аҥардас кумааҕы тыаһыттан, көннөрү суруктары таах араарар буоллаҕым димин. Түргэнник хабырыысканы төнүннэр! Почта көрдөһүүтүнэ, соммун, биэр! Хайа, э бу тугун астатаҕыт, а? Сиэмэх ол диэки сүүрбүтэ. Тохтоо, ньирэйи ханна гынныҥ? Мин биэдэрэбин эмиэ таарыйалаарын эрэ. Иннибэр кэннибэр түһэн бүт эрэ, табаарыс Бечкин! Ким да түспэ да. Эн сурааһыныттан хараҕым иирээри гынна. Кулгааҕын эрэ буолбакка, хараҕын эмиэ мөлтөх эбит. Ити аата ханна бырахтын? Ити эн бэйэн бытыгын таһынан кыайан көрбөккүн дии. Куоскалар харахтара ону баара үчүгэй ээ. Оттон бобурдар үчүгэй тиистээхтэр. Хайа, сиэмэххэ ханнаный? Мин урут туппут буолуом этэ. Ким эрэ манна мэһэйдэспэтэҕэ буоллар. Эн мэһэйдээбэтэҕин буоллар хабырыыска дьиэлээбит буолуо этэ. Доҕоттоор, мин хапкаан оҥорон биэриэм. Эһиги онно сиэмэҕи үүрээрин. Оччоҕо соҥҥун да, хабырыысканы да, биэдэрэбин да ылыахпыт. Мин куоскалыын үлэлээн бүтэбин. Ону баара, мин куһаҕан почтальоҥҥа табаарыс буолбатахпын. Чэ, бэйэҕит билин. Саҥа сон атыылаһаарын, саҥа ньиирэ ииттэлаарын. Хайдах саҥа сон диэн? Мин ол соммун кытта арааһы барытын туораабытым. Хайдах саҥа ньирэй диэн, хабырыыскаттан ураты миэхэ ким да наадата суох. Чэ, чотугар буоллун, бүгүн хабырыыска эрэ туһугар сөпсөһөбүн. Уонна сон туһугар. Хапхааҥҥа киллэрэ охсуохха наада, уҥа өттүттэн киириэм. Оччоҕо мин хаҥас өттүттэн бүөлүөм. Хайаатыгыт? Мотроскун? Игорь Уйбаанабыс? Ха! Ити эһиги ньирэйгит сиэмэх эбит. Бу сиэмэх кыыл буолбатах, кини куттаммыт ньирэйдии. Эн сибэккигиттэн сылтаан куттанан соҥҥор иҥнибит уонна куотан хааллаҕа дии. Дядя, Марго, бу эйиэхэ. Апчхи! Мин ромашкаттан аллергиялаахпын, өйдөөн да кэлиэбиккин. Мэ, соҥҥун ыл баһаалыста. Судаарыстыбабыт малын буортулаабыккытыгар ыстырааптыыбын. Оччоҕо мин эйиэхэ үҥсүү суруйуом ньирэйдэрэ атаҕастыыр диэн уонна айылҕаны харыстаабакка сибэккини үргүүр диэн. Сиргэ түһэрин эрэ миигин. Өссө кыратык Мин тура сир түстүннэ. почтальонабын. Сотору Халлаан эйлэһиэхтэрэ. буолбатах. Простоквашино.